chwla kwrwi. Sabo khai abo hakli sarwi, khorang kwpwilai kha chwla kwrwi. Kiri jago yang roksa khorang mwchangna, aswk kwplai khorang bini kha kwrwi khwna. Kiri jago yang roksa khorang mwchangna, aswk kwplai khorang bini kha kwrwi khwna. Khwna 8 tarik chini Khumpui Academy ground Khumulwngo mo wngkha thansa rally, haikhe thansa gathering. Mo jotono IPFT, BJP, Tipra Motha miliwino o gathering khaijaknai. Je gathering Tripura rajyoni itihas snamnai jera amhai gathering chwng khai tongo. Chini oro khwna chini bubagra Maharaja Pradyut Kishore Manikya Bahadur tongnai, tai chini West Asonni jeta Lok Sabha ni candidate borok gwnang Biplab Kumar Debji tongnai, tai Tripura rajyoni mananiya montri Ratan Lal Nath tongnai, tai chwng omo hai kheno sara chini je West constituency ni 30 ta kendro no twi no khwnani o je gathering, hai phano omo sudu Tiprasa no twi no o khwnani gathering khaijaknai, karon chwng muchungo Delhi sarkar omono sao jeta Tiprasa ni strength phunukdi. Kuno party colour jesphano khaito chwng thansa khwnani o gathering khe omo thansa. Chwng amoino kaham kheno nukna chini oro je swijak no nugo no teha tongkha display rok. Mo wngkha thansa gathering. Je gathering Tripura ni itihas ebong chwng oro near about wngya hamphano prai 60-70 hajar ni bagwi chwng arrange khainai already chini target romjak tongo. Chwng khwnao emon jaga wngnai jeta obo Delhi o thang soi nangnai jat je accord khaimani, je Tiprasa accord khaimani, o accord ni Tiprasa jotono tini Modi sarkar bani chwng tongo, ebong chwng bono tini chini borok asta tongo, obo chwng khwna phunugri nai. Khwna mo sudu Tiprasa rokno twi khaijaknai, others community o jaga kwrwi, karon khwnani o je omo special, ang bagwi chwng o Khumulwngno khwna ekdom mane jonoplabon, Bangla khe jonoplabon, jonoplabon khai chwng o jaga borok tubunai, ebong jotono utsaho khaino, o hom dodong haino chwng bwkha boni phailainai, karon chwng saimano Tripura rajyo o je tabuk Lok Sabha election, je duita seat, East bai West. Hwnkhe chwng oro sana thangkha hwnkhe tabuk to chini oro je BJP hapang age sorkar tongmani. Hwnkhe chini Tipra Motha tongo, chwng opposition o tongmani. Hwnkhe opposition bai ruling jokhon alliance wngwi thangkha, tar mani no o jagao chwng kuno opposition kwswk kwrwi khe chwng srai srai nugo. Hwnkhe omoni bagwi chwng kuno tabuk chini o East bai West kuno competition kwrwi, oro birodhi manwi sudu nam tam hwnai bono CPM Congress ni to kuno boroni base kwrwi, ar Tripura jon Tiprasa rok to CPM Congress yakarwi rwkha. Ang bai chwng srai srai, karon khwnani o rally, chwng khwnani srai srai wng thana je oro tai kuno Tiprasa ni bisingo birodhi kwrwi je Tipra Motha, BJP, IPFT o thansa, obono kwplai, obono chwng jotoni huge gathering, mane huge margin bai khaiwi chwng kintu kwplai khai rohornai. Haini bisingo omo o je Khumpui Academy omo wngkha Takarjala ni amchai o kwlaio. Hwnkhe o Takarjala wngkha thangnai bo chwng highest margin bai Tripura rajyo, North East o bo highest margin bai khai chwng chini Tipra Mothani jiti rohorkha. Tabuk Tipra Mothani je voter 34,000, BJP, IPFT ni voter je 2200 miliwi, 34 plus 2200 means chwng oro prai 36,200 chwng mano. Ang tini chini mananiyo candidate bai Biplab Kumar Debji bai kok salai phaio, bo o kokno sao. Ang oro jekhon 35,000 phano nwng ano khai rohordi ang sakha. Oro kunu ekta vote kom 1 lakh chini chwng nangkhe bwswk bari nai, oro kunu vote kom yang kunu songkaini kwrwi hai se. Hwnkhe Mandai tongo bwskango. Hwnkhe chwng om hai ekta compact chini je voter rok chwng kunu phano loriya, chwng bwskango chini je 2 tarik March o je chwng accord khaimani, o accord no chwng phano implement khaina nangnai, obono chini bwskangni nasikmung ebong moksa. Samung rok le bwswk rok abo tongo sir oro? Naidi, oro to samung to no nukna, already chini pandal tongo, pandal to tini horni bisingo painai. Tei amchai amchai ni joto chini gari rok thik wng thang paikha. Gari ni amchai ni joto jani responsibility naino. Khatung khajak khai jotono bem bai, kham bai khe phainani bagwi, mane just somoir opekha. Just somoir opekha, khna 24 hour kaliya, chini oro borok no nuksinai, khatung khajak khai je chwng thansa wng laikha. Omai thansa kintu Tripura rajyoni kunu itihas wngya kho, je tinta party jonojati Tiprasa rokni bisingo IPFT bo Tiprasa, Tipra Motha bo Tiprasa, BJP no jonojati Tiprasa, mane Tripura rajyoni je rajnoitik situation obostha kintu tabuk chwng srai srai khe nukma kha, tabuk chini borok rok chwng political motamuti socheton wngkha hinwi chwng uansugwi nai mano. Je phainai lukurokni malkhung rok le biyang parking rok khainai uansugwi tongo. Chwng actually parking hinkhe chwng salai tongo ta phano, parking motamuti thik khaikha chini Mandai yakni phainai rok khe o Syndicate no gate borno o jaga danai. Hwnkhe Jompui, Takarjola, ayang Killa, amrokno chwng yang o park side no lama gana kina kina no tonnai. Hwnkhe yango je chini Mojlispur, Simna borok khe o Kulimurani je ground, a school o tongnai. Omo hai khe amchik chwng o gana gini tongnai, karon parking bai kunu oro chinta nangnai kok ya, chini volunteers tongo. Chwng oro volunteers rok kaham to chini oro tongo, chini local ni tongo chini Somir, chini Basu Babu, tai chini da ongkho Bir Kumar, tai Santosh, tai chini Sohid song joto no tongpai o jaga o. Chwng omo hai kheno chini volunteer motamoti thik thak khaijak, tai chini town committee, je Tipra Motha ni town committee already khajak tongo sikla rok. Omo miliwi no chwng khna volunteer rok kaham khe khaiwi, akoi chwng chini public no khna oro tubui nogo roi hasa jora twi chini o volunteer ni khna chwng samung kaham khe no chwng khai rohornai.